My people, my people. The Her Excellency, Her Excellency, wey dey drag Her Excellency. E no even know whether im husband dey move forward or e dey move back. My people, my people, may God no let us use our hands take spoil wetin he don bless us with. Ah, wetin I dey talk? Yul Edochie is in tears. Even im political ambition dey crush. Nothing dey move, nothing dey go. But the thing be say no be with im two eyes. Ah, my people, my people. What is happening to this guy is not a normal thing. Yes, make we just talk am. Everybody know say this one no be with im two eyes again. Everybody knows that something is definitely wrong. Una know say, as Jeruma don talk say im kayamata, no be joke o. Anybody wey trespass am no dey go back again. As in, e no dey move forward, e no dey leave am. Dey say e wan comot. Na wetin I dey mean to talk. So everybody know say what is happening to Yul Edochie today is not a normal thing. Una know say this Judy Austin, as e be say e first marriage don fail, second one don fail. I mean, it is obvious nobody wey go gather mind again to enter a third marriage, wey go just enter with empty hand. So she ready, she stand gidigba, beat her chest, say this second wife, say she wan be am. Like, seriously, which every normal human being, you understand? I know say people dey talk say, second wife, yes, we can do, we can do. But this Judy Austin own so, wey koro koro just see say marriage dey work, these people, they say they love themselves, their children, everything dey go well. No be you come, devil come push am, e come go buy market. From buying market, the thing don scatter everything wey him with him first wife don build for tey, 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 tey. Na kayamata. You understand? So Judy Austin prepare herself very, very well before she enter that marriage. Nothing wey this man dey do when he dey do with him korokoro eye. Him eye don dey block, scale don block him eye. Everything wey he dey do now na just love, love. Judy Austin, Judy Austin. Una dey see am now. Everything. As the first wife post picture, na she still run go post her own. You come still pursue am, gbege, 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 gbege for back, run go comment for there. Una think say na with good eye? No be with good eye. Even when the daughter dey talk say, she even write for her wall say nobody does it best like Mary Yul Edochie, which is her mother. Yes, nobody can be best for her than her mother. And you just dey do like say him still get small small children. Him children don grow finish. Una understand? They don grow finish, so they know exactly what is going on. Na that one, only that one alone, na go make una know say this one no be with open eye again. No be with korokoro eye na him take dey act. Something is behind it. If you never know now, make you know am. And for you wey dey outside there, wey you be man wey wan collect ogbolo from here, collect egusi from here, collect ofada from here, collect ofe nsala from here. Hey, you don hear of kayamata? Hey, kayamata dey o. If you fit enter, you fit no come back again. Na so life be o. So wetin dey happen to you so, no be with korokoro eye. Na so e be. Even the political ambition, e no even dey talk about am again. Una ever see am say him do campaign? Una even ever see am say him even come out for the primary one? E no even come out. We no even know where him stand again. Vote for me, vote for me. Buy me electoral form. Buy me this, buy me that. We no even know where him dey again. Everything wey just dey him brain now, everything wey dey him eye now, na Judy Austin. Hey, but this one no be laughing matter o, as I dey laugh so. But the thing be say, as he just first come out with that audacity, just come bold the chest, say make he announce to the world his son for my second wife. Na that time, una, that time sha, we never even know say, okay, some things dey go on. Maybe, maybe, maybe. Because if you dey look this matter, even im father, wey be the traditional himself, I mean, the man na traditional man to the core, e no still support this gbege wey dey happen. On top of that, upon that, his son still dey go on, dey go on, just dey broadcast Judy Austin everywhere. Both of them just dey hammer deal up and down. Their Instagram dey grow, you understand? They are becoming well, well known. They be known, they be public figure before, but since all these things dey happen, they dey well, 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 well known. You never even for one day sit down say, okay, what about my children? This thing wey I dey do for social media, the way wey I take dey go about this thing, e dey work? How is it going? Is it affecting my future? Is it affecting my children? What about this my wife wey dey battle am with me for all this while? E no even talk am. Instead, Judy Austin, the way wey e even take dey insult the first wife, as in the audacity wey she even take dey come for her comment section dey talk sef, e no even give any respect at all, at all. So I like am now as finally, finally, make I land una for the real tori. Kanayo O Kanayo don come announce say wetin? Say im revoke if whatever support, political support wey e be get for who? For Yul Edochie. My people, my people, this time around, we go really commend Nollywood people because most of them really come out, talk their mind concerning this matter, and majority of them dey against this matter. Una know, the problem no be say im marry second wife, no be the problem. The problem is the way he's going about it. Let respect be got to who respect is due. You be second wife, yes. First wife first dey there. Person first dey there before you come. You understand? Everything done normal is done normal. But the way wey she just dey go about am, and you not doing anything, you understand? You no even dey show any remorse. You no even dey show anything, as in make e just stay her lane. Everybody should get a lane because im sef don even start to dey number them. Number one, my CEO. Number two, make everybody just stand their own. But this Judy Austin, e body, the way wey e dey carry body, body no just let am contain. E no let am contain. Na only that one na im go make una know say kayamata dey involved. Something dey inside this thing. No be you fault. E fault still dey because na im waka, na im waka go buy market. But something that as e come waka go buy market, e come jam. Wetin e come buy, e don dey choke. Problem no dey finish. Na problem, who find problem go ready to tackle problem wey come meet am. So Kanayo Kanayo don come talk say e revoke im support to you political ambition. My people, my people, na so person just dey use im hand dey spoil wetin God don destine am to be. And una know say e get one time wey Yul Edochie still go visit Davido, but Davido never even talk about support to am. Instead, Davido don even support Banky W. My people, na so e be for my mouth. How una see am? How una see this thing wey dey happen to this man? Let me know at the comment section. In the meantime, this is Simply Gist TV. Thank you so much for watching. Please do like and subscribe if you have not. Turn on the post notification for more videos. Bye.